O, shwmai. Beth yw'ch enw chi? Andy dwi. A ble ydych chi'n gweithio, Andy? Dwi'n gweithio yn y Brifysgol Bangor. Ac pa adran ydych chi'n gweithio? Darlifydd dwi. Ie. A beth yw'ch gwaith chi o ddydd i ddydd? Pa fath o waith ydych chi'n neud o ddydd i ddydd? Dwi'n gweithio yn y ysgol cyfeiriadureg a peri aneg electronig. Ie. Dwi'n dysgu myfyrwyr yn y Brifysgol. Da iawn. A dwedwch wrtha i, sut mae Cymraeg Gwaith wedi'ch helpu chi i feistoli'r Gymraeg a defnyddio hi o ddydd i ddydd yn y Brifysgol? Mi nes i dechrau astudio Cymraeg Gwaith 4 blentyn yn ôl. Mae cynllun wedi fi helpu deall myfyrwyr a staff. Ie. Na ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch.